Varjukaamera abil saab õhus olevaid päikesed temperatuurid erinevusi silmale nähtavaks muuta. Näiteks küünlas tõuse soojuse. Efekt tuleb esile tänu õhu murdumisnäitaja muutumisest sõltuvalt temperatuurist. Sliireni fotograafi puhul suunatakse valgusallikas nõguspeeglile, mis koondab valgust ning peegeldab selle valgusallika kõrvale. Peegli suunas otse kujutuse taha seatakse üles kaamera, mis on fokuseeritud objektile, näiteks küünlale. Valgustäpp lõgatakse poolikult teraga. Seeläbi tekib olukord, kus valgus, mis tera poole murdub, langeb hoopis selle peale ning ei jõua kaamerasse. Kaamerast vaadates on selle koha peal näha varju. Selleks, et saada värvilist pilti, peab tera asendama värvifiltriga. Meie näidetes on vasakul pool teraga saadud tulemus ja paremal värvifiltriga.